ດຽວເນຍດູນະ. Ib xev kaum phav na. Yawm me tib pab phooj ywg yawm xav xav si na. Kuv thaij nej kuv tsis khaws li na. Yeej thiab yawg Xiau, ib nkawd ncaws nrog Aj Thoom thiab Looj. Tawm kiag. Kha nen o ib na, tos lawm o, tos no lawm ib. Xab mawm. Kha nen na, kha nen peb o kiag na, tos lawm peb kiag na. Niam tiag tiag na. Kha nen plaub o na. Lauj thiab Aj Thoom nkawd lawv plaub kiag na. Yeej thiab Yawg Xiau nyob nkawd lawv o xwb na. Kha nen 5-2. Kha nen 6-2 na, sab tos lawm rau kiag na. Kha nen peb rau na. Kha nen 7-3 na. 8-3. Sab tos no tau plaub, sab tos tau yim na. 9-4 na. Aj Thoom thiab Looj nkawd lawv cuaj kiag na. Yeej thiab Xiau no nkawd lawv plaub xwb na. Kha nen 5-9 na. Kha nen 6-0. 7-0 na, kha nen nam khwb na na. Kha nen 7-0. 8-0 na. ໂອ້ຍ 9-0 ຄະແນນ 9-0 ເດີ. ເອົາໃຫ້ຕອນນອນນຳຢູ່ແລ້ວ ຕໍ່ທຸກຕອນນະ. ເຈົ້າເຖົ້າເປົາຕົວ ຂະໜາດຍັງໃຫຍ່ຍັງເຕົາໜອງແຮດນະ. ສະເໝີເດີ ຄະແນນສູສີເດີ 0 ເທົ່ານະ. ສູສີຂະໜາດ. 1-0. ຄະແນນອີເທົ່ານະ ສະເໝີນະ. ຄະແນນ 2-1 ເດີ. ຄະແນນສະເໝີນະ ອອດເທົ່ານະ ສະເໝີ. ຄະແນນເປະອໍ. ຄະແນນເປະເທົ່າ. Chẳng thay à, anh chê cơ, anh chê chỉ nó. ໄປ ເກືອບເສຍ. ຄະແນນ 4-3. ລູກດຽວເດີ. ຄະແນນເປົາຕໍ່ເປະເດີ. ຊະນະກຽນເດີ ເອົາໃຫ້ຕໍ່ຢ່າງກຽນນະ.